מורא'דיגע line דאס דארף מען וויסן הייליגע שפת אמת, דער אייבערשטער האט סאך מער ליב די רצון און די תשוקה פון יעדן איד נאנט צו ווערן צו אים, ווי די פאקט אז ער איז נאנט געווארן. איר הערט טייערע אידן? די געגועים און תשוקה וואס א איד האט ווען ער בעט זיך צום אייבערשטן איך וויל נאנט ווערן, איך וויל ווערן א חלק אלקי, איך וויל צוריק ווערן, באשעפער נעם מיך צוריק, דאס האט דער אייבערשטער סאך מער ליב, אה! ווי ער איז שוין אנגעקומען, מלאכים האט דער אייבערשטער גענוג, דער אייבערשטער איז פול מיט מלאכים, ביליאנען ביליאנען, מען קען ניטאמאל וויסן וויפיל מלאכים איז דא, חדשים יקרא רבה אמונתך, אזויפיל מלאכים איז דא אז מען קען עס ניטאמאל משער זיין, וואס דינען דעם אייבערשטן אן קיין יצר הרע, דאס א איד מארדעוועט זיך, איך וויל זיין נאנט צום אייבערשטן, דאס איז א געוואלדיגע זאך וואס איז דא. יעצט פאר מנחה, נאך מנחה האב איך גערעדט אפאר ווערטער צו די בחורים, האב גערעדט אביסל פון די נקודה, אברהם אבינו איז געווען דער וואס האט מייסד געווען די יסודות היהדות. אונז אלע זעמער בני אברהם, בני יצחק, בני יעקב, אונז ענדיגן מיר צו בך חותמין, אברהם אבינו איז געווען די יסוד, ער האט אוועקגעשטעלט די foundation פון כלל ישראל, די foundation, מען קוקט אריין אין הייליגע תניא, די גאנצע מציאות וואס יעדע איד איז גרייט מוסר נפש זיין פאר די זיידע אברהם אבינו האט משריש געווען די כח האמונה האט ער משריש געווען פאר אונז. שוין. בדרך אגב איז דא א א חתם סופר, א באקאנטע חתם סופר ברענגט אין פרשת ויצא, ער זאגט דארטן ביי חתם סופר ביי די סולם, ויחלום והנה סולם ארצה וראשו מגיע השמים והנה מלאכים עולים ויורדים בו והנה השם ניצב עליו והנה השם אלקיך אלקי אברהם יצחק יעקב. זאגט די הייליגע חתם סופר אז אברהם אבינו האט מגלה געווען דעם אייבערשטן דרך חקירה. דער אייבערשטער האט געזאגט איך וויל נישט אבער מער מען זאל מיך דינען דרך חקירה, איך וויל פון יעצט און ווייטער זאל מען דיך דינען מחמת אמונה. יצחק האט געדינט דעם אייבערשטן ווייל ער איז געבוירן געווארן ביי א טאטע ביי א טאטע אברהם, ס'האט נישט געדארפט מער, ער האט געהאט אמונה. יעקב אבינו האט געדינט דעם אייבערשטן ווייל ער האט קלאר געווען ווייל ער האט געהאט א טאטע יצחק. אבער יעצט ווען ער האט געדארפט גיין בבית לבן, האט מורא געהאט דער הייליגער באשעפער האט מורא געהאט אז ער גייט אהין גיין דארטן בבית לבן גייט ער פארלירן אביסל פון די אמונה פשוטה, האט ער אים געזאגט זאלסט וויסן אז וואס, הנה אז ס'איז דא א סולם וואס גייט ארויף, אסאך מאל מ'גייט דורך פי חקירה פילט מען מורא'דיג גוט. מען טרעפט אסאך מאל אינגעלייט, מורא'דיג, זיי האבן זיך געטראפן די ספרים'לעך, ס'האט אמאל א געמאן זאגט מיר פאריאר, ער לערנט מורה נבוכה, זאג איך אים וואס ווילסטו וואס זאל איך יעצט נעמען, איך זאל דיך אויפהייבן, מען הייבט א ספר תורה, וואס זאל איך יעצט טון מיט דיר, דו מורא'דיגע חכם, דו טיפש מיוחד וואס דו ביסט, כ'מיין דו קענסט דאך נישט גארנישט, אבער ניין, ער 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 גייט זיך באקענען מיטן רבונו של עולם, ווער ס'גייט ווילן וויסן ווי דער אייבערשטער איז, זאל מיך בעטן די number פון דעם אינגערמאן איך אים געבן, ווייל ער ער איז אנגעקומען צום תכלית הבריאה, ער ווייסט ווער דער בורא איז. על כל פנים, אז דער אזוי זאגט חתם סופר, האט דער אייבערשטער געזאגט, געב א קוק אן, ווען א מענטש לערנט על פי חקירה, מיינט ער ער קומט אן עולם, סולם, ער קומט אן אויבן, זאלסט וויסן אז ס'גייט אן ערגעץ נישט, מ'קומט אראפ, אונז דארף מען גיין דורך די ענין פון אמונה פשוטה וואס איז געווען. אבער לאמיר רגע צוריק קומען צו די מדרש של אברהם אבינו, ווי די גמרא זאגט די מחלוקה ווען אברהם אבינו הכיר את בוראו, בן ג' שנה אדער בן מ ח שנה, לאמיר אנגיין בן ג' שנה, אברהם אבינו איז געווען א קליין יונגעלע פון דריי יאר, ער איז געגאנגען אויפן גאס, ער האט געזען ס'גייט א וועלט, ס'דא א זון, ס'דא א לבנה, ס'דא כוכבים, ס'דא ס'דא א ס'דא א גאנצע בריאה. אברהם אבינו איז נישט געווען קיין נאר, האט א רגע אריינגעטראכט, איין רגע, א רגע, א רגע, וויאזוי קען זיין דא דרייען זיך ארום טויזענטער טויזענטער מענטשן, קיינער שטעלט זיך נישט אפ איין מינוט טראכטן, וואס איז דאס? דאס איז אליין געשען, איינער האט עס אראפגעווארפן, ס'האט פאסירט א זאך, ס'קען דאך נישט זיין אזא מין זאך, ס'מוז דאך מאכן sense, ס'מוז דאך דאך זיין. איז דער אייבערשטער געגאנגען אויף דעם רבי יצחק האט געזאגט משל ווען א מענטש זעט א היץ ער ברענט ער זעט ס'ברענט היץ איז בעל הבירה און ער זאגט אני בעל הבירה דער אייבערשטער אברהם אבינו מתי אברהם איך זע דו ווילסט אמת'דיג וויסן וואס דא גייט פאר אני בעל הבירה איך בין בעל העולם איך האב באשאפן פון דער וועלט אבער זאגט פאר די בחור איך מען קוקט אריין זעט מען די הייליגע איז באקאנט אז די גרע פון די גרעסטע מוסר ספרים ספרי מוסר איז דאך די הייליגע ספר מסילת ישרים און די פלא איז אז מסילת ישרים און מסילת ישרים איז געווען די צייטן פון בעל שם הקדוש איז די מסילת ישרים געווען ס'איז באקאנט אז די גרא איז נישט ארויסגעפארן, נישט גערעדט נישט ארויסגעפארן פון ווילנא פאר פיר שעה אין א צי, האט ער געלערנט, ווייל שמירת המים, איז געזיצן און געלערנט א שטיקל פון מסילת ישרים, ס'איז געווען אין זיין זיין צייט אין זיין תקופה. איז בכל אופן, די מסילת ישרים הייבט אן די יסודות, הייבט אן פון זיין ספר, די ערשטע זאך וואס ער הייבט אן איז, אז די סוד פאר בירור האמיתית, וואס א מענטש קען צוקומען צום ריכטיגן זאך איז, אז ער פרעגט מה חובתו בעולמו, פארוואס בין איך דא? וואס איז מיין תפקיד וואס איך בין דא? און אזוי גייט ער אריין, ווען א מענטש קומט צו צו די אמת'דיגע אמת'דיגע הכרה פארוואס בין איך דא, און ער הייבט אן האדם נברא לשנא את השם, ער גייט אריין וואס יעדע איינציגסטע שורה קען מען אריינגיין און מסביר זיין ומפרש זיין, אבער די נקודה וואס אברהם אבינו האט געהאט, אברהם אבינו איז געווען א יחידי, די גאנצע וועלט איז געווען תרח, מען האט געדינט עבודה זרה, עס איז געווען פול מיט עבודה זרה, עס האט זיך געדרייט א קליין יונגעלע אליינס, א קליין שעפעלע האט זיך געדרייט אליינס און ער האט געפרעגט א שאלה וואס גייט דא פאר, און ער איז נישט געווארן איבערגענומען מיט דעם וואס די גאס זאגט, וואס די גאס טוט, ער האט געוואוסט עפעס שטימט נישט דא, און טאמער דארף עס מאכן sense בין איך גרייט צו זיין איינער אליינס. בין איך גרייט צו זיין און איבערקומען יעדע זאך וואס קען נאר זיין, ווייל ס'גייט מיך נישט אן, ווייל פון אמת וועל איך מיך נישט רוקן קיין איין איינציגסטע טראפ. פשט איז נישט מרוגש געווארן וואס יענער זאגט, דאס איז געווען די נקודה פון די זאך. האב איך פארציילט אז דארטן אין קאצק, איז דאך באקאנט די קאצקער זענען געווען פייערדיגע חברה, מ'האט געארבעט, מ'האט געשניטן פון די מידות, אז ווען איינער געוואלט ווערן א אריינגיין אין די חבורה, האט מען אים מנסה געווען, מ'האט אים אויספרובירט צו ער קען טאקע ווערן א חלק פון די חבורה. איז אנגעקומען דארטן איינער וואס האט שוין געהאט שוין פורש געווען און מקדש געווען, ער איז געווען מורא'דיג מורא'דיג מורא'דיג, און ער האט געוואלט אריינגיין אין די חבורה, אין די קאצקער חבורה, האבן זיי פיין קום אהער, די סדר פלעגט זיין אין קאצק, פלעגט אוועק גיין פון דערהיים פאר זיבן אכט ניין חדשים איז מען אוועק געגאנגען אליינס אן די ווייב און די קינדער, וואס דאס וואלט נישט געווען קיין שלעכטע געדאנק אז מען קען עס נאכטוען היינט צו טאג אבער נישט קיין חילוק אבער די נקודה פון דעם איז געווען מען איז געווען דארטן אין קאצק און מען האט מען האט מען האט געשטיגן עבודת השם זייער לעכטיג וויאזוי פלעגט עס גיין אקעי האבן זיי אפגעמאכט דארטן די חברה מען האט געשלאפן אזוי אין איין dormitory שטוב די אלע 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 עובדים, און מען גייט אויספרובירן דעם נייעם אורח וואס קומט דעם נייעם עובד, יא, מען האט אים צוגעשטעלט א בעט, אלע דא איז שלאפן, זיי זענען געגאנגען ווען ער איז געשלאפן האבן זיי אפגעשמועסט פארדעם, זיי זענען אויפגעשטאנען און געגאנגען אין מקווה, זיי האבן געלערנט, ער ווייטער געשלאפן, ס'איז געקומען א האלבע שעה נאכן עלות, האבן זיי געליינט קרישמע מיט א פייער מיט א פאקעל, פיין, און זיי האבן זיך אלע צוריקגעלייגט אין בעט, צוגעדעקט מיט די דאכענעס און שלאפן, ס'קומט אזוי פינף דרייסיג, און זיין נייע קאצקער אורח הייבט זיך אן וועקן, הייבט אן קוקן, איין רגע א רגע, ער האט פארווישט די אויגן, איין רגע א רגע, דאס זענען, דאס זענען די קאצקע עובדים, דער עולם פאפט דא געהעריג 35 א געפאפעראציע, דער אויס קאצקער, מיין, קאץ, באצק, וואס גייט דא פאר, איך, איך דראפ אלעס, מיין, ער זעט יא, און דער עולם, איך, צו, דאס האב איך נישט געזען, אבער כ'שטעל מיך אן, מ'האט צוגעשנארכעט סטאקס, און צו מסמס זיין די זאך האט מען עס געמאכט עס זאל אויסזען מורא'דיג אמת'דיג, אבער יעדער איינער שלאפט. וויקלט ער זיך נאכאמאל איין, ער מאכט אן עטיפת ישמעאלי, ער ציט זיך נאכאמאל איין מיטן טלית, און ער גייט ווייטער שלאפן. ער שלאפט ווייטער, ער וועקט זיך אויף אזוי צען צו זיבן, ער זעט, כ'ווייס נישט, מ'האט מיר פארקויפט א מעשה מיט קאצק. א מחיה! מ'שלאפט, מ'רוהט זיך אויס, קווארצים, אלעס, אלעס שלאפט! אלעס שלאפט, ויפן, ער קוקט אהער און הייבט אן טראכטן, ווי, וואו שלאף איך? איך בין דאך שוין, אינדערהיים בין איך דאך אויף, איך בין דאך א עובד, ווען בין איך געשלאפן קווארטער צו זיבן? ס'מאכט א נישט קיין sense זאגט ער איך בין דאך דא מיט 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 עובדים קאצקע עובדים יעדער איינער שלאפט איך זאל אויך זיין מאכט נאכאמאל אן עטיפה אן א ברכה און ער גייט ווייטער שלאפן על כל פנים סוף זמן קרישמע געווען איז ער קוואדער נאך אכט געווען סוף זמן קרישמע און ער ער הייבט אן טראכטן ביי זיך אז ער זעט זיך זען אז האלב האלב נאכאמאל אזוי קוואדער צו אכט דער עולם דער עולם שלאפט נאך מ'לייגט נישט קיין קרישמע מ'איז נישט קיין סוף זמן קרישמע נישט דא קיין קיין אין קאצק גייט דאס נישט אן so איך האב געלעבט אין א געהארגעטע scam so מ'קען זיין א עובד, מ'קען זיין א קאצקער, מ'דארף גארנישט טון, מ'קען פאפן, מ'דארף נישט אויפשטיין קרישמע. ארלעדיגט! איי איך, ווען ווען האב איך פארשלאפן אז מיין קרישמע איך אמאל פארשלאפן? ס'איז א נארמאלע זאך. ער מאכט די אלע חשבונות, און זאגט ער איין רגע, א רגע, איך בין דאך אבער א קאצקער, איך וויל דאך ווערן א קאצקער. און מיינע קאצקער ידידים האקן שטיקער, שלאפן, שלאף איך אויך, ארלעדיגט! אזוי לייגט ער זיך צוריק שלאפן, און ס'ווערט אזוי פינף נאך אכט און די קאצקע ידידים זענען געשטאנען אונטער דאך און ארויסגעקוקט א גאנצע צייט, ער האט פארשלאפן זיך מיין קרישמע קען דיך נישט לאזן. זיי האבן זיך געגעבן א צע א וועק א טאנץ ארויס פון בעט אזוי פינף נאך אכט, מען האט אים אנגעהויבן די הערסט שיסן נעגל וואסער, מען האט מיט אים געמאכט רעפארטאזש אז ס'לאזט זיך נישט גלייבן, דאס ביסטו אהערגעקומען דא? דאס ביסטו א קאץ, פאר דעם האסטו געארבעט אלע צייט אז דו זאלסט נאכטון יעדעם איינעם ווי א מאלפע, ווי א monkey זאלסטו יעדעם איינעם נאכטון, ווייל דיין חבר שלאפט, שלאפסטו אויך, ווייל דיין חבר שטייט נישט אויף צו זמן קרישמע, שטייסטו אויך נישט אויף צו זמן קרישמע, דאס איז געווען דער נקודה, על כל פנים מען האט אים מסדר געווען, איז אברהם אבינו איז נישט געווארן נתפעל, קאצק ארויף קאצק אראפ, גייט מיך נישט אן צו די וועלט איז, בן ג' שנה הכיר את בוראו, און ער איז געגאנגען פון גאס צו גאס, אברהם אבינו דארף פארשטיין ווען מ'קוקט אריין די רמב ם איז אברהם אבינו איז ארום געגאנגען ער האט געמאכט גרים, די רמב ם זאגט ער געהאט צענדליגע טויזענטער חסידים זענען מיטגעגאנגען מיט אים איבעראל און ער איז געגאנגען ער האט אויסגערופן השם הוא אלקים, אברהם אבינו ווי ער איז געגאנגען האט ער געשטעלט צו עסן, ער האט געשטעלט צו עסן, די מדרש פארציילט אברהם אבינו האט צוגעשטעלט רב שייעלע'ס קאך, עס איז א געוואלדיגע זאך נישט מזלזל חלילה רב שייעלע'ס קאך אידן האבן צו עסן, עס איז א קידוש השם איום ונורא, ווי האט זיך דאס אנגעהויבן די אלע זאכן? אברהם אבינו איז געווען עלטער מיט א יאר צוויי פון רב שייעלע, ס'ווייס אים, ס'איז געווען א שטארקע זאך, אבער אברהם אבינו, מען קוקט אריין אין רמב ם זעט מען מדרש, ער האט צוגעשטעלט צו עסן, יעדער איז געקומען עסן, גוים, גוים זענען אריינגעקומען, ס'איז נישט געווען קיין אידן נאך, און ס'איז געקומען, יעדער זאגט thank you, thank you עיברעם, thank you, זאגט ער thank you מיר נישט, האסט געגעסן? דא האט איינער צוגעשטעלט עסן, דאס איז דער הייליגער באשעפער, דער קוקט אים הייליגער באשעפער, וואס? זאגט ער, יא! דער הייליגער באשעפער האט געמאכט ס'זאל וואקסן תבואה, תבואה האט מען געמאכט ברויט, פון ברויט איז מען געגאנגען מען האט עס איינגעקנעטן, מען האט געמאכט א הערליכע שיינע זאך, דער אייבערשטער האט געמאכט א בהמה זאל געבוירן קינדער, פון דעם האט מען געקענט מאכן. נו וואס זאל איך טון? מאך א ברכה פארן באשעפער, דאנק דעם אייבערשטן, ס'איז נאך נישט געווען דעמאלטס נישט קובע געווען די ברכות וואס מ'זאל מאכן, אבער דאנק דעם אייבערשטן פאר וועם דער אייבערשטער שאפט די וועלט. פארציילט דער מדרש אמאל האט ער געהאלטן דארטן אכציג יעריגער גוי איז אריינגעקומען האט זיך אנגעפראסן און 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 וויל ארויסגיין, זאגט אים אברהם אבינו, דו אלטיטשקער, דאנק דעם אייבערשטן, דאנק דעם אייבערשטן, ער ציט זיך ארויס זיין עבודה זרה און און ער גייט זיך בוקן, טאמער איך האב גערעדט פון דיין עבודה זרה, איך האב דיר עבודה זרה האט עפעס באשאפן, דיין טויטן קלאץ, דער אייבערשטער באשאפן, דאנק דעם אייבערשטן, זאג אים שכוח! ניין, דער אלטער וויל נישט, און אברהם אבינו בעט זיך ביי אים, איך בעט דיך זאג שכוח פארן אייבערשטן, ער וויל נישט. אברהם אבינו געטרייט, באהערט, געדרייט אהין, געדרייט אהין, זאגט ער, דו שייגעץ ארויס, די אלטע דו זאג מיר וואס דו ווילסט, גיי ארויס פון דא! על כל פנים, ס'איז געגאנגען אזוי פאר, אברהם אבינו קומט ארויף, דער אייבערשטער האט זיך מגלה צו אברהם אבינו, דער אייבערשטער זאגט אברהם אבינו, אברהם, אברהם, אכציג יאר ווארט איך שוין אויף דעם אלטן גוי, ער זאל נאנט ווערן צו מיר, אכציג יאר בין איך סובל ווי ער דינט עבודה זרה און ער גייט אלע זאכן, דו האסט אים יעצט געזעהן פאר אפאר מינוט פאר א שעה עס געטרייט, האסטו מער נישט אויסגעהאלטן, האסט נישט געקענט מער דולדן, אברהם אבינו איז צוריק געגאנגען אים אריין גענומען אזוי האט ער אים מקרב געווען און ווייטער געגאנגען, כמובן זעהן מיר פון דעם נקודה, די לימוד איז א מורא'דיגע מורא'דיגע לימוד. מען טאר נישט ווערן איבערגענומען, נישט וואס דער גאס זאגט, נישט וואס יענער זאגט, אונז דארף מען דינען דעם הייליגן באשעפער, און וויסן אז דאס איז אונזער נסיונות, איין פון די נסיונות איז געווען, און ווארום ווי שטייט דאך אין די פון די קאצקער זאגט עס, אז די די מדרש זאגט די נסיון האחרון איז כנסיון הראשון, דא שטייט לך לך, דא שטייט לך לך, די אלע זאכן די זעלבע נסיון, זאגט ער באמת איז עס זייער א שווערע זאך, זאגט ער אזוי זאגט ער די די נקודה פון דעם, א לכאורה די נסיון עקידה איז דאך סאך סאך שווערער ווי די נסיון פון לך לך, גיי, זאג גיי דו, גיי, וואלט איך געגאנגען, וואס אויבן אויף זעט עס אויס הגם אז מען איז זיך מעמיק אין די נסיון פון לך לך, און גייט צו א מענטש און זאגט אים הייב אן גיין, לאז איבער אלעס גיי, ווי, איך האב דיר שוין זייער, לאז אשר אראך, גיי, וואס איז די נקודה פון דעם? זאגט ער אז באמת די נסיון פון די עקידה איז געווען לפי שעה, ס'איז געווען לפי שעה, און לפי שעה קען א מענטש דורכגיין א זאך, אבער די נסיון פון לך לך איז געווען א אייביגע זאך, לאז איבער דיינע טבעיות מבית אביך, לאז איבער דיינע טבעיות פון די ארץ פון די לאנד ווי דו ביסט געבוירן, דער אייבערשטער פאר אברהם אבינו, לאז אלעס איבער, רייס אויס דיין גאנצע בענקשאפט צו דיין טאטנ'ס הויז, רייס אלעס אויס, דאס איז א אייביגע זאך, ממילא דאס איז אסאך א שווערערע זאך. נאר מיט די.